Kapoy iti panagtitinulong na linisan ken napapintas manen iti aglawlaw ti barangay Nungulunan sa Hungduan, Ifugao. Nagturong nagtikamang ti RPSB 1st and 4th MP ti 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company iti naso lugar. Ken nakibinadang da kadagiti opisyal ti barangay ken agtutubo para iti clean up and tree planting activity. Nagruot da, inikat da dagiti makasinga arugit, ken kastamot an nangimula da iti kayo sa jay. Tarigagit ti aktibidad ang may promote ti panang taripato ti aglawlaw, mamintinir iti kinalinis ti komunidad, ken maipreserba iti local ecosystem. Bawan mo iti nasong aktibidad, napatibker pa iti kooperasyon ken panagkakadwa iti nagbedengan ti PNP, lokal a gobyerno ken iti komunidad. Pudno unay nga wan ka paris dirag sa kamarik na, iti parangipaay iti serbisyo komunidad.